Us. Friends, this life, eh, e no really balance. As the things wey I see today, things wey I see, things wey I use my eye see, e shock me. E shock me. You see this life, eh? Talk is very, very cheap. I dey vex. I dey vex. I never vex like this for a very long time. I dey vex. Talk is cheap in this life. When things dey go well for your side, you go see everybody. Advice wey you don dey find, people go dey give you. Na why people dey always talk say na drum wey don full, na im word people dey like to refill. Make e come dey pour. Since I come this country, UK, I don tell una the good side of UK. I don try my best to encourage people wey get the means, wey get the opportunity, wey get the resources to travel, make dem still come try here. I never ever discourage anybody. I never ever talk say anybody wey get good job, make dem quit their job, make dem japa. I never ever talk say anybody wey get good business, wey dey make good money, make dem comot. I just feel say if you feel say things no dey go well for your side for Nigeria, make you just, if you get the opportunity, the money dey, you fit come try this place. To make am here, people dey make am. E dey hard, you go work, but people still dey make am. So why you no go make am? Wetin come shock me pass? I think say people like me. I think say I don try for una wey dey follow me for years. Wetin I see since yesterday, I no deserve am. Yesterday, I expressed my pains, my worries, things wey dey bother me. Clothes wey I carry come from Nigeria, I no fit wear them. Today na Saturday, na today don finish. Since I come this country, I never go one better party. I just say make I tell una wetin I dey go through. See insult. Nothing wey una no tell me for comment section. Some say whether na party I come go for UK. Some say whether na burial. Well, na burial na dey hungry me for UK. Some people say make I die. Make people do the burial. Some say make I dey go cemetery. Say since na burial rites or make I dey go cemetery. Say anybody wey, once people want your burial, I'll follow them. Make I go chop rice. Just because I talk say I sew native come, I no fit wear native. I no fit wear wetin I carry come. Come see comment. Come see insult. Some say make I wait for summer. Summer I go wear the clothes. Before summer, the clothes na designs. E get the kind, the clothes wey I make now. E get where e go reach, I no fit wear am again 'cause every month get the kind design wey dey come out. Nobody encourage me. Nobody tell me wetin go enter my ear. It is bad. Later, I will say, hey, if you are depressed, talk to somebody. I dey tell you, I'm not depressed, but at least the thing dey bother me. E never happen before. Say for straight almost 3 months time, I never go one better owambe. Let's wear drink. You dey see different, different kind of drinks. You see beer, you see Star, you go see Remy, you go see champagne, everything. Dem dey bring pomo, dem dey bring goat meat. See, make I tell you, party rice and the one wey dem cook for house. Some say your wife na caterer. Tell your wife make she cook jollof for you. Jollof wey dem cook for house and the one wey dem cook for burial no be the same. Jollof wey dem cook for house and the one wey dem cook for marriage no be the same. I say I dey find party to dey attend. I no commit crime. For the whole comment section, na only one person na give me one better suggestion. And that person na God go bless. I no go mention your name, but for the comment section, if na you drop the comment, abeg comment, abeg drop this comment again. The only reasonable advice wey I get, Some say go to Peckham, go here. Some say go to London, go here, go there. Look for black people church. Do this one. Na only one person na give me comment wey enter my head. You know wetin the person tell me? He say make I go look for DJ. DJ. And God go bless you. You are a legend. You wey give me that comment. You are a legend. He say make I look for DJs. He say na DJs na dey get party. So I dey UK now. Say make I just make friend with like four DJs. Anytime party dey where dem go share rice, where dem go share food, where dem go share drink. Say DJ go let me know. So friends, I am looking for DJs in Leeds. I mean, if you go get any DJ, Nigeria DJ, no be oyibo DJ o. Nigeria DJ wey dey go party well well. Abeg make una let me know. Thank you.